Lengenze example esimple. Uyazi ukuthi sonke la sidepende phezu kwesidumbu. Explain. Sonke sidepende phezu kwesidumbu. Nakungabanga nesidumbu angeke siphile. Sisurvive ngesidumbu. Chapal shuthini. Uyabona na ungena endlini yakho, uyabona manje asibuya sodwa somiline. Nasiphaka ukudla lento esiyiphaka lapha isidumbu. Kunenkukhu bathi ubhayizana ubheke so ufile isidumbu. Amana Yesu. Amana tsebangibamba. Lenkukhu bathi ubhayizana ilinde wena, ilinde nami sizoyidla. Ngoba ngeke sidle inkukhu ephilayo. Kosele ife bese mina nawe siyadla bese siyaphila. Uyabona na uthi na uthi lamazambane bawa-divorce from its source, bathatha le source out of the soil, nabathatha le zambane nabalipheka selifile lingena la selifile. Na udle apula ulithatha from ehlahleni uyadivorce from its source. Na uluma awudle apula eliphilayo udle apula elifile. Wena na ubreak uvula ifridge uthi namhlanje ngidla ubreaka ngesidumbu. Wena isidumbu hayi. Do you understand what I'm trying to say? Sidepende phezwane. Nge-Afrikaans ilimi lami sithi ons maak staat op dooie liggaam om te oorleef. Met ander woorde, as daar niks lewe, sal ons nie kan lewe. Met ander woorde, ons moet dooie liggame kan eet, sodat die Here weg kan maak. God said, seek his feet, so that God can make a way. If nothing is dead, then we cannot live. Lalela, now God is statue so crocodile. Go fi crocodile, but that is kumba. I am the statue. Now God is bandele elephant. Go fi ingovo. I am the party. Now God is so fenembuya. Go fi kata. I am the Namthola bazalwane. That's why the Bible says to so simbethe ukufa. Simbethe yini? Ukufa. Lento ikhokile kunemve efile. Isikhumba senkomo. Why you the pride? Kuba udepende ezidumbini. Uyazi ukuthi sonke la sizibungu. Sonke sizibungu la. Then I'll prove it to you. Yabona ngimnyama njani gogo? Ngisibungu esimnyama. Na ungaka usibungu esingaka. Sonke sizibungu. Mara ngeke usibone lesibungu until uzufe.